Yeah. La, kiubo lolo nimo. La, kiubo si lolo nimo. Kiubo si lolo nimo. Paminawa. Oh. Napailanggam anak langas kay sa atop. Naghimo silagsag. Naghimo silagsag anak. Yes anak. Paminawa. Naghimo silagsag, naidaghan sag sa atop. Bless usa mama bi. Nagpalit sa Kuya Nelly mo. Oo anak. Nigawas ko anak, kay nagpalit. Oh. Si Kuya Nelly mo ba nagpalit anak? Mao ni gawas ko anak. Dako ano mga anak ko. Nay nagpalit sa tindahan, nagpalit og shampoo ug pati suka. Nagpalit og sigarilyo. Si Kuya Nelly mo. Mao ni gawas ko. Oo anak. Yes anak. Wa may naglibod pag isda anak. Way naglibod og isda. Ngano ka anak oy? Sige magug bagyo anak. Oo anak, sige bagyo. Oo sige gikuan anak. O gitay sudan ron anak. Oo anak. Wa na katugnawa? Ha? Wa na tugnawas papi? Love lang ni mama. Bless mama bi. Taga Santo. Kaloyan sa Ginoo akong anak nga gwapo. Kaloyan si papi sa Ginoo nga gwapo na kong anak nga buutan. Gwapo ka istanan. Love mama, love mama, love mama. Woo! Dako agbaba ni mo anak ko. Dako makagbaba nak. Papi, dako kagbaba. Ha? Magpapalit tarog chicken? Saman. Game ka anak? Papalit tag chicken? Game ka? Ha? Magpapalit tag chicken? Magpapalit tag chicken ni Kuya Bubit nimo? Game ka anak? Ha? Game ka? Nam ko isugot ni Kuya Bubit nimo, magpapalit kog chicken? Yes anak. Oo anak, yes. Oo anak. Abi nimo anak, nakalimot kog inom og tambal gabi anak. Oo. Limtano na kay ko anak. Importante ba yan ng tambal na ko anak? Abi nimo anak. Tambal to sa akong kolesterol anak. Nadiha anak wagid na ko mainom gabi anak. Uy duka naman kay ko gabi anak. Gihilot man ko ng Linda. Wa makakitang ng Linda gahapon na naghilot na ako no. Oo anak. Wa man ko naligo ron anak. Kay panuhutan daw ko anak ingos ng Linda. Lagi anak. Ayan. Good morning guys. Ayan. Ito lang po muna ang aking update ni Papi guys. Shout out to all of you. Good morning. I love you all. So, ayan, naghihintay pa ako guys na mayroong tinda na isda para maiulam namin ngayon. So, shout out mga palangga. Happy Friday. I love you all. Masakit ang aking ngipin guys dito. Thank you for watching. Have a pleasant morning. Have a blessed morning kanatong tanan.